Phasal horni simi haino hai petrol tei diesel ni rangmari kwbang khlaijakha. Rangmari kwbang khlaijakma bai liter kaisa o petrol ni rangmari thangwi sogwikha 102 rupees 29 poisa tei diesel ni rangmari liter kaisa o thangwi sogwikha 91 rupees 23 poisa. Kisaswk sal romwi Iran tei America ni bisingo wngwi tongmani choba. Abono twiwino hakotorni joto thaiono nukjakha dalbidal jwngjal. Abo hai kheno phasal horni simi haino hai petrol tei diesel ni rangmari kwbang khlaijakha. A salo kok sanani thangwi petrol pump ni khoroksa nokphang sakha, tabuk liter kaisa o petrol ni rangmari thangwi sogwikha 102 rupees 29 poisa tei diesel liter kaisa o thangwi sogwikha 91 rupees 23 poisa. Petrol দাম বর্তমান রেট হচ্ছে মধ্যে হচ্ছে 102 টাকা 29 পয়সা, আর ডিজেল 90 টাকা 20 পয়সা পেট্রোলের। পেট্রোল তো তিনবার বাড়ছে এই পর্যন্ত, 15 তারিখ বাড়ছে একবার, 19 তারিখ হচ্ছে, আর 22 তারিখ মধ্যরাত থেকে বাড়ছে। এটা টোটাল 4 টাকা 79 টোটাল বাড়ছে, আর ডিজেল হচ্ছে 4 টাকা 67 পয়সা টোটাল বাড়ছে। ক্রাইসিসের ব্যাপারটা পেট্রোলের। হ্যাঁ? পেট্রোলের যে ক্রাইসিসের ব্যাপারটা, যেটা না, না, ক্রাইসিস 2 দিন, 2.5 দিন ছিল। ক্রাইসিস তেমন কোনো, তবু গত ইয়াতে যুদ্ধ লাগার মধ্যে একটা ক্রাইসিস ছিল, ওই ক্রাইসিসে এবার চোখে পড়ছে না। তো ছিল, কয়দিন ছিল, 2.5 দিনের মতো ছিল। এরপর দিয়ে এখন থেকে অনেক দিন ধরে নর্মাল 3-4 দিন হয়ে গেছে মোটামুটি। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.